Tšau, ma olen Johanna ja mina olen Karolin. Ja me tegime sõbrapingi selleks, et lastel oleks rohkem sõpru, kellega mängida. Just nimelt, kas keegi teab, kui palju lapsi üle maailma kannatab üksinduse käes? Statistika näitab, et iga 7. laps kannatab üksinduse käes. See tähendab, et ainuüksi Eestis on üle 20 000 üksinduse käes vajavat last. Istu siia pingile, kui sa tunned ennast üksikuna või ei tea, kuidas ise juttu alustada kellegiga või lihtsalt otsida endale mängukaaslast. Kui näed kedagi sõbrapingil istumas, mine ta juurde ja küsi, mis ta nimi on. Tutvusta ennast, küsi, mis ta hobid on või küsi, millega ta tegeleb vaba ajas. Meie sõbraping on sobilik ka selleks, kui sõbrad tahavad lihtsalt kokku saada ja lisaks on meie sõbraping ümmargune ja heledates värvides, et see oleks lastele sõbralik ja rõõmus. Ja meie pingil olevad käejäljed just tähendavadki seda, et sõprade leidmist ja kokkusaamist. Ma esmakordselt kohtusin sellise asjaga Californias, kus elasin 7 aastat. Minu koolis oli sarnane pink, mida kasutati samamoodi. Kuigi mina olen enamus oma elu elanud Eestis, siis mul on olnud sama mure. Ma lihtsalt ei tea, kuidas alustada juttu. Sellepärast ma tulingi Johannale appi. Meie unistus on, et igas Eesti koolis ja linnaväljakutel oleks oma sõbrapink. Minu koolis, Tallinna Reaalkoolis, oli esimene sõbrapink. Ja minu koolis Tallinna Inglise kolledžis on teine sõbrapink. Aitäh kuulamast ja head sõbrapingi kasutamist. Kui tahate meiega ühendust võtta, rääkige Vivita Vivista liikmetega. Tšau! Tšau!